Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ bhâdhi maca manuskrip sakadâr, ya kènto. Ta' bhâdhi èbâca sadhâjâ, coma maca sakadâr. Kalabân sè bâdâ è dâlem manuskrip ka'dinto. Coma maca sakadâr. Bismillahirrahmanirrahim. Maksodda maca silsilana sakadâr. Bismillahirrahmanirrahim. È ka'dinto bâdâ silsilah sè bhâdhi ètoro' dâri attas, Pangèran Notop Rojo, dalam kurung Pangèran Bu-Kabu, ka'dinto pottra dâri Raden Piturut, Panembahan Mandorogo. Artèna Raden Piturut Panembahan Mandorogo ngakongèn pottra Pangèran Notop Rojo, Pangèran Bu-Kabu. Pangèran Notop Rojo, Pangèran Bu-Kabu ngakongèn pottra Pangèran Astamana, Kècèr Parompong. Pangèran Astamana Kècèr Parompong satarètan sareng Pangèran Andasmana Kècèr Parompong. Nah, mangkèn Pangèran Astamana Kècèr Parompong ngakongèn pottra Kèyaè Abdullah Gunong Galukur. Kèyaè Abdullah Gunong Galukur ngakongèn pottra Kèyaè Abdurrahman Ali Talang Kècèr Parompong. Dhâddhi ka'dinto Kèyaè Abdurrahman Ali Talang Kècèr Parompong. Nah, Kèyaè Abdurrahman Talang Parompong ka'dinto ngakongèn pottra Kèyaè Hatib Bangil Parompong. Kèyaè Hatib Bangil Parompong ka'dinto satarètan sareng Kèyaè Khalid Bhuju' Takong. Kadhi ka'dinto. Nah, dhâddhi seddheng sè Kèyaè Hatib Bangil Parompong ka'dinto sè pas noronnaghi dâ' ka Parompong. Tarètanna Kèyaè Hatib Bangil alè'en ka'dinto Kèyaè Khalid Bhuju' Takong ka'dinto sè pas noronnaghi dâ' ka Agung Ali Akbar Pasongsongan. Sè ka'dinto. Alè'en tarètanna, tarè Kèyaè Hatib. Dhâddhi, kè ponapa Kèyaè Khalid Bhuju' Takong panèka alèm. Sè ka'dinto pas noronnaghi dâ' ka Agung Ali Akbar, alèm jhughân. Sè ka'dinto Agung Ali Akbar ka'dinto sè pas noronnaghi dâ' ka ponapa Jama Iqbal Pasongsongan. Iki bânnya' ka'dinto pas anu, rekaman ka'dimman. Nah, mangkèn sè Kèyaè Hatib Bangil ka'dinto ngakongèn pottra Nyai Nuryam Parompong, pas Kèyaè Fakih Parompong, pas Nyai Galuh Parompong. Ketika itu. Nah, itu tello' satarètan. Sakèng sè tello' ka'dinto sè èngkirot, sè ta' noronnaghi, sè ta' ngabhungèn pottra, èngghi panèka Kèyaè Fakih. Kèyaè Fakih. Ka'dinto asli Parompong asalla. Sakènto. Kèng pas hijrah ka Lembung, Lenteng. Ka'dinto ta' andi' pottra. Ka'dinto. Sè andi' pottra Nyai Nuryam sareng Nyai Galuh ka'dinto. Ampon. Nyai Nuryam La ka'dinto bâdâ è Parompong, pas èlamar sareng Kèyaè Raden Abdullah Bâto Ampar Tèmor. Ka'dinto èlamar ka Parompong. Nah, akhèrra ka'dinto anèka akabin neng è Parompong, neng è Tesso. Dhimèn. È ka'dinto salaèn dhâri Monoksirip ka'dinto, ka'dinto dhâbuna Jaddi. Katèngko la Jaddi Asy'ari. Nah, seddheng tarètanna sè anyama Nyai Galuh Parompong, panèka araka Sayyid Jalaluddin Parompong, sè asalla panèka pottrana Sayyidah Mardiyah sè èjhuluk Nyai Ceddhil. Nah, ampon. Samangkèn nerrossaghina sè anyama Nyai Noryam. Nyai Noryam sè araka Kèyaè Raden Abdullah Bâto Ampar Tèmor, ka'dinto pas ngaghungè pottra Bendoro Muhammad Saud. Ka'dinto pas pottrana. Dhâddhi Bendoro Muhammad Saud ka'dinto sè èparèng gelar akhèrra sareng Rato Binè' Sumenep, èngghi pas èberri' gelar Temenggung Tirto Negoro. Dhâddhi ka'dinto. Nah, dhâddhi, ponapa Bendoro Muhammad Saud ka'dinto ollèna Kèyaè Raden Abdullah Bâto Ampar Tèmor sareng Nyai Noryam Parompong. Berarti, nah, Bendoro Saud ka'dinto dhâri jihat aba, ka'dinto dhâri Bâto Ampar. Dhâri jihat ummi, ka'dinto Parompong. Saka'dinto. Namana binè, karna ka'dinto Parompong. Nèkaèpon è Parompong. Parlo jhughân èkaghâli sabellunna, na, Kèyaè Raden Abdullah Bâto Ampar Tèmor ka'dinto arajhi duwâ'. Sapanèka. Rajhi sè nomer duwâ' nyamana Nyai Kursi. Èngghi nyamana Nyai Kursi. Nyai Kursi ka'dinto pottrana Kèyaè Abdul Hadi, ajhujhuluk Banyu Kalong. Ya, Kèyaè Abdul Hadi sè jhuluk Banyu Kalong ka'dinto pottrana Nyai Rohema, ajhujhuluk Nyai Payan. Ka'dinto sè pasèyan. Sè pasèyan. Jadi pasèyan. Nah, pas sareng Kèyaè Raden Abdullah Bâto Ampar Tèmor sareng rajhi sè ngodâ sareng Nyai Kursi ka'dinto pas ngaghungè pottra Bendoro Ibrahim Lembung, Lenteng. Dhâddhi, Bendoro Ibrahim sareng Bendoro Saud panèka satarètan polong bapa' laèn ummi, laèn ibu. Satarètan asli sapanèka. Nah, ampon. Nah, samangkèn abâli dâ' ka Bendoro Muhammad Saud otabâ Bendoro Saud sè andi' gelar Temenggung Tirto Negoro, ka'dinto arajhi jhughân è Parompong. Asalla arajhi Nyai Isa Parompong. Nyai Isa Parompong ka'dinto pottrana Nyai Galuh Parompong. Sedheng Nyai Galuh Parompong ka'dinto araka Sayyid Jalaluddin. Saka'dinto jhughân bâdâ Parompong, astana bâdâ Parompong. Kèng pendatang ka'dinto ka Parompong. Nah, pas Nyai Galuh apottra Nyai Isa Parompong sareng Nyai Arum otabâ Nyai Norima Parompong. La Nyai Isa ka'dinto sè araka Bendoro Saud. Nah, ka'dinto. Sedheng Nyai Arum ka'dinto pas araka bhindhârâ Ibrahim. Saka'dinto. Dhâddhi, sè dhâri Nyai Arum araka bhindhârâ Ibrahim, sè Nyai Esa panèka araka bhindhârâ Saot. Nah, kadhi ka'dinto. Nah, bhindhârâ Saot panèka lakar orèng tèngghi. Lakar katoronan darah biru. Karana manabi dhâri jihat lakè', bhindhârâ Saot ka'dinto, ka ka'dinto. Bhindhârâ Muhammad Saot bin Kiai Raden Abdullah Bâto Ampar Tèmor, bin Kiai Raden Abdul Qidam, bin Pangèran Lor Dua Sultan Sumenep, bin Pangèran Wètan Satu Sultan Sumenep, bin Temenggung Kanduruan Sultan Sumenep, bin Raden Fatah Sultan Demak. Lha, ka'dinto lakar toronanna orèng sè tèngghi, darah biru. Nah, mangkèn Raden Fatah Sultan Demak ka'dinto kan tamaso' satengnga dhâri Wali Songo. Dhâddhi, Auliya Utis'ah, Wali Songo ka'dinto, ta' namong dhâri Arab, ta' namong sadah, ta' namong asyraf, tapè jhughân bâdâ sè pribumi. Karana ka'dinto kan Raden Fatah Sultan Demak ka'dinto bângaseppona kan tamaso' Majapahit saka'dinto. Nah, sakèng Raja Brawijaya, ka'dinto pottrana Raden Raja, apa, Raja Brawijaya Majapahit. Nah, karana ka'dinto alèm ngajhi bân abaur sareng para wali, ka'dinto kan ngajhi ka Sayyid Ali Rahmatullah Sunan Ampel. Dhâddhi ka'dissa', kèng akhèrra pas èghâbây manto. Dhâddhi mantona. Dhâddhi mantona. Nah, ka'dinto. Kan asalla ka'dinto Wali Songo sè terkenal kalabân Raden Rahmat. Raden Rahmat ka'dinto sabellunna dâ' Sorbhâjâ. Sabellunna ka Ampel, ka'dinto kan bâdâ neng è Cempa, bâdâ neng è rèng seppo binè'en. La Cempa rèng seppo binè'en ka'dinto katoronan Raja Cempa. Rajina Sunan Ampel. Sayyid Ibrahim ka'dinto sadah. Minas sadah, minal asyraf, pas araji pottrana Raja Cempa. Nah, dhâddhi kan mangkana manabi saponapa Sunan Ampel ka'dinto bisa èkoca' Sayyid, bisa èkoca' Raden. Èkoca' Sayyid dâri abana. Èkoca' Raden dâri ummina. Sè ka'dinto karana ummina pottrana Raja Cempa. Nah, mangkana, ponapa kiai ka'dinto bahasa Cempa, Muangtai Selatan, sampè' terros jhughân ka Majapahit. Kiai ka'dinto kan, ponapa artèna kia ka'dinto jhâlân, i ka'dinto sèttong. Artèna jhâlân sèttong kaangghuy memperjuangaghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè bahasa Arab kiai ka'dinto. Bahasa Cempa, bahasa Majapahit. Ka'dinto. Dhâddhi ollèna abaur Wali Songo sareng ponapa katurunan dâri Majapahit. Dhâddhi ka'dinto. Nah, mangkana potona ka'dinto Bisa sayyid, sè ghi' lakè' terros kabbhi ka'dinto sayyid, sè ampon ponapa araka kalabân pribumi, la ka'dinto raden, Raden Bagus, Raden Panji, bân saterrossa. Ka'dinto. Tapè pagghun anyama dzurriyyah. Ka'dinto. Pagghun anyama dzurriyyah. Nah, ampon, ta' lanjhâng ka'dinto. Seddheng bhindhârâ saot ka'dinto araji, akhèrra araji Nyai Essa. Nah, ka'dinto sè partama. Dhâ' Nyai Essa ka'dinto sè noronnaghi pottra. Pas araji polè sè nomer duwâ', bhindhârâ saot ka'dinto araji polè ka'dinto rato binè' Sumenep. Ka'dinto. Nyamana ka'dinto rato binè' Raden Ayu Ratu Temenggung Tirto Negoro. Otabâna Raden Ayu Tirto Negoro. Plus Rasmana. Ka'dinto raji sè nomer duwâ'. Ka'dinto. Nah, bhindhârâ saot ka'dinto kèngèng gelar Temenggung Tirto Negoro ka'dinto dhâri rajina. Karna sè rato ka'dinto rajina. Nah, ka'dinto saamponna ponapa Bhindhârâ Muhammad Saud ka'dinto ampon èghibâ kalabân Kyai Fakih, karna Kyai Fakih ka'dinto ta' ngaghungè pottra, maka ngapolong Bhindhârâ Saud sareng Nyai Essa. Ka'dinto pas Kyai Fakih Lembung ka'dinto hijrah dhâri Parompong, ka'dinto hijrah ka Lembung. Èbhâkta pas pottra sè duwâ' ka'dinto, èbhâkta sareng Nyai Essa, ponakan ka'dinto. Ponakanna dhâduwâ' èbhâkta ka Lembung. Ka'dinto. Nah, sadhâpang ka Lembung, Kyai Fakih ka'dinto, karna Kyai Fakih ka'dinto jhughân alama alèm, ka'dinto pas èkaromo orèng, bânnya' orèng sè ngajhi. Coma sabellunna Kyai Fakih panèka hijrah ka Lembung, ka'dinto neng è Parompong, Kyai Hatib Bangil ka'dinto ampon lakar bânnya' santrè ka'dissa' è Parompong. Ka'dinto. Dhâddhi dhâri Parompong, ka'dinto Kyai Hatib Bangil bânnya' santrè molang neng è Parompong, karna jhughân Kyai Hatib Bangil ka'dinto alèm. Karna koca' Kyai Hatib Bangil ka'dinto èkala' dhâri asal Bângal. Saka'dinto. Bângal, orèngnga ka'dinto bângal. Maos kètab, maos masalah aghâma ka'dinto bângal. Kèng pas iyâ, sakonè' èkoca' Bangil. Ka'dinto dhâddhi Kyai Hatib panèka bângal, bângalan. Sana, nerrangngaghi Kyai Hokom ka'dinto bângalan, èkoca' Bangil. Bânnè bâdâ orèng ngoca'aghi, "Pola ka'dinto mè' santrè Bangil," bhunten bânnè. Sanèka. Kèng lakar bângal, èkoca' Bangil. Nah, sapanèka. Lha, maka abâli polè Bhindhârâ Saud sareng Nyai Essa ka'dinto pas èghibâ ka Lembung. Saamponna dâpa' neng è Lembung, maka Bhindhârâ Saud ka'dinto sareng Nyai Essa pas èpakabin. Sapanèka. Nah, pas dhâddhi rajina. Nyai Essa ka'dinto pas dhâddhi rajina. Nah, lha, panèka Nyai Essa panèka sè noronnaghi. Karna Nyai Essa ka'dinto sè andi' pottra bân Nyai Essa. Manabi sareng rato binè', ka'dinto sareng rajina sè nomer duwâ', ka'dinto ta' ngaghungè pottra. Nah, saka'dinto. Sèra pottrana èngghi panèka pottra sè partama nyamana Bhindhârâ Muhammad Abduh, kèng terkenal èkoca' Bhindhârâ Hamba. Sanèka. Aslina Muhammad Abduh. Nah, ka'dinto jhughân akhèrra kèngèng gelar èparèngè sareng raji sè nomer duwâ', sareng ponapa ummi sè nomer duwâ', èka èparèng gelar Raden Aryo Atmojo Negoro. Ketika itu. Ka'dinto sè aparèng gelar, ka'dinto raji sè nomer duwâ'. Pas tarètanna sè nomer duwâ' sè dâ'-ngodâ'ân, panèka anyama Bintorong Muhammad Asiruddin. Muhammad Asiruddin. La ka'dinto èparèngè ghellar jhughân kalabân ummi sè nomer duwâ', rato binè' ka'dinto. Èberri' ghellar Raden Aryo Atmojo Kusumo. Pas èkennal kalabân sebbhudhân Panembahan Somolo. Ya, ngerti ka'dinto. Nah, panèka sè noronnaghi dhisa panèka. Nah, panèka sè nomer duwâ', rajâ sè nomer duwâ' panèka ta' ngaghungè pottra. Nah, dhâddhi panèka abit panèka bâdâ è lembung, bâdâ è lembung panèka. Nah, abit bâdâ è lembung. Sabâb dhâri Kèyaè Fakih Lembung sè hijrah ka lembung. Nah, rato binè' panèka saamponna Bintoro sawot, nèka ampon saè bâdâ neng è lembung, bân rajina, bân pottrana panèka. Abit-abit rato binè' panèka terro. Terro ka Bintoro sawot panèka terro. Ka Bintoro sawot panèka ghâddhâng konèng. Sapanèka. Nèka èkaterrowè. Nah. Ampon èkaterrowè, èkaterrowè. Pon cè' terrona. Sapanèka. Tapè sal-asal sè pas terro, nah, polana rato binè' panèka sè nyama Raden Ayu Rato Temenggung Tirtonegoro ka'dinto èkaterrowè du-popona. La du-popona ka'dinto dhâddhi, ponapa, anyama Raden Purwonegoro. Raden Purwonegoro. La ka'dinto ghi' du-popo. Sareng rato binè' ka'dinto du-popo. La ka'dinto sè terro. Akhèrra alamar. Alamar. Ternyata lamaranna panèka ètola'. Bi' rato binè' panèka ètola'. Ngoca' sè papatè panèka, du-popona ngoca', "Arapa ma' pas ta' endâ' ka engko' bâ'na?" Lha nèka è dhâlem niyat atèna panèka terro dhâddhiyâ rato. Sanèka, terro aghântè dhâddhi rato. Maka sareng rato binè' panèka langsung ètola'. Sanèka. Ta' kasokan rato binè' panèka, ta' kasokan. Alasanna, kaulâ alakèya ghi' nyo'ona petunjuk ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pon ollè petunjuk dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ alakèya sanèka. Dhâddhi tertola' pegghel nèka. Papatèna nèka pegghel. Nèka. Nah, akhèrra rato binè' panèka pas atapa. Atapa. Sanèka ta' adhâ'âr, ta' asarèn. Sanèka. Sèmana abiddhâ panèka 41 arè. 41 malem. Nèka ta' asarèn. Aparnyo'onan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasèra judhuna abdhina, ya Allah. Sapanèka. Sampè' tello kalè panèka. Kaulâ mellè rèkkes sampè' tello kalè. Dhâri ponapa? Ta' korang parcajâ, korang yakin abâ'na. Sanèka. Karana sè partama panèka asopenan kadhâtengngan orèng lakè' ghântheng, anyama Muhammad Saud. Kadhi ka'dinto. Lha, parappa'na dhâlem mèmpè ka'dinto, Bintoro Saud panèka kalerressan neggu' ghâruncu bân sadâ'. Neggu' ghâruncu bân sadâ'. Empon, ta' parcajâ. Rato binè' panèka ta' parcajâ. Maka akhèrra rato binè' panèka pas atapa polè. Kaabidhâ pagghun akadhi ghellâ', 41 arè, 41 malem. Sapanèka. Sampè' akhèrra ghi' ta' parcajâ. Nah, coma akhèrra pas amèmpè, nèka asopenan, kadâtengngan polè panèka sè awwal, anyama sè dâteng panèka apa rèng-onèng anyama Bindara Muhammad Saud, pottrana Kè Abdullah, Bâto Ampar Tèmor, ketika itu. Bân pas è dâlem sopanan ghellâ' panèka pas paddhâng, èpapaddhâng bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, lorong apa nèka? Lorong sè ka Lembung, sè ka Lenteng panèka papaddhâng. Sanèka èpapaddhâng. Lha, sabâb panèka pas yakin, rato binè' panèka pas yakin. Sanèka. Nah, ampon. Saamponna ka'dinto ampon yakin, rato binè' ka'dinto ampon yakin. Nah, maka pas rato binè' panèka amosawarah sareng para papatina sanèka. Bân sè laèn, kaangghuy mènta rato binè' panèka ka Lembung, Lenteng. Pon singkatta mangkat, bân sadhâjâ papatè bân anu panèka padâ sasarengnganna padâ mangkat ka ka'dissa'. Ternyata dâpa' ka Lembung, èngghi, ka Lembung, ka Lenteng. Dâri jarak jauh nèka pas nangalè ongghu padâ bân sè asopan sè kamèpè ghellâ', bâdâ orèng ghântheng, negghu' ghâruncu, negghu' sadâ', ghântheng orèngnga. Lha pas nonjhu', rato binè' panèka pas nonjhu'. Lha arowa sè kamèpè engko', kassa' èntarè sanèka. Sè rato binè' panèka bâdâ neng è karètana, èngghi, karna lambâ' panèka ta' nompa' mobil, bhunten. Ètandhu, nompa' tandhu. Arowa èntarè, kabâlâ, yâ, soro dâ' enna', wah, kabâlâ, yâ, longko, yâ, lok rato soro dâ' enna', sanèka. Akhèrra mangkat, Patè panèka mangkat ka apa, ka ka'dissa', nèka mangkat. Sè Patè sè ngolok panèka, sè lebbi èntar saot ghi. Èolok bi' Patèna Perdana Mantri, jâ' sè nganane, Perdana Mantri, èolok. Samponna dâpa', Perdana Mantri panèka pas ngoca', "He, sampèyan èdhikanè rato. Samangkèn jhughân sampèyan èdhikanè rato." Maka Bindara Saot panèka ajâwâb, "Bâh, sè parlo soro kanto, jâ' kaulâ ta' parlo ka rato ghânèka. Mon ratona parlo ka kaulâ, ghi kabâlâ ratona soro kanto kowa." Ghânèka tandhâ jâ' orèng lakar tèngghi pangkat mongghu Allah. Ghânèka. Dhâddhi akhèrra, pas la ngalaèn, rato karo pas la ngalaèn. Ghânèka. Pas alongghu kabbhi bân para mantri panèka, alongghu ka adâ'na Bindara Saot. Maka samponna ka'dinto, singkatta, rato binè' panèka pas abâlâ ka Bindara Saot sè andi' mèmpè. Sanèka, andi' mèmpè, èterrangngaghi molaè dâri awwal. Dhâddhi kaulâ ka kanto ngonè'na sampèyan, sampèyan èghibâ ka karaton, sapanèka. Nah, langsung karana aromasa sè ngibâ panèka rato, maka Bindara Saot panèka pas noro' ka karaton, ka Sumenep sadhâjâ. Singkatèpon, samponna dâpa' dâ' ka karaton ka Sumenep, ampon maso' dâ' ka dâlem ka pendopo. Nah, ampon lastarè toju' sadhâjâ lastarè bubar. Nah, panèka karè wâ'-duwâ'ân, rato binè' sareng Bindara Saot. Maka, ponapa carèta rèngkessa, pas rato binè' ka'dinto langsung, jâ' sè ngoca'èpon rèng Madhurâ, rè Madhurâ, pas ngoca'aghin, "Kaulâ terro ka sampèyan. Dhâddhi torè sampèyan nèka sopajâ'â dhâddhi judhuna kaulâ." Sanèka maksodda èghâbâyâ raka, èghâbâyâ lakè. Sanèka. Singkat, maka pas adhâbu, sèra Bindara Saot nèka adhâbu, dhâbuna Bindara Saot, ta' saè mon ta' akabin ghâllu. Karena Bisa-bisa dhân kaulâ motemmowan panèka ta' sampè' akompol, motemmowan panèka dhân kaulâ haram. Sanèka. Nah, polè sampè' dhâggi' akompol. Karena la yasnani haina, menapa, anu, dhâbuna kaloppaè dhâbuna Kanjeng Nabi sè koca'aghi panèka hainasni fahuwa mu'min. Pas ngartè, rato binè' panèka èngghi torè, torè akabin ghâllu. Sanèka, akabin ghâllu bân kaulâ. Singkatta, akhèrra anèka. Sapanèka. Pas akhèrra èpakabin. Nah, pas dhâddhi rakana. Sanèka. Jadi, ta' ngaghungè pottra. Sanèka. Jadi, pas dhâddhi rakana. Samponna dhâddhi rakana panèka, maka sè rato ghellâ' panèka, sacara karatonna panèka, pas èpassra'aghi ka Pènter Muhammad Saud, karatonna ka'rowa. Pas èpassra'aghi. Dhâddhi sè dhâddhi rato akhèrra ghi' pas Pènter Saud. Sè asalla rato binè' mangkèn pas lakè' ratona. Nèka pas salaman, pas nyembhâ, samponna dhâddhi rakana, pas èsèyom astana Pènter Saud panèka. Dhâ' ka'dinto, ampon dhâddhi suami istri. Lha panèka sè pas ngaghungè pottra, apa napa ta' ngaghungè pottra èngghi? Pas tanoro' jhâ' mongghu panèka ngaghungè pottra ka'dinto. Sanèka. Tapè bânnè pottra asli panèka. Nah, manabi pottra asli, pottra Nyai Isa. Sanèka, Nyai Isa panèka. Nah, samponna abit-abit, nah, panèka, pottra sè duwâ' panèka, pottra sè duwâ' panèka, lha, terros ghâllu ghi polè, dhâddhi mèlè jelas, samangkèn Rato Pènter Saod panèka rato, panèka kèng èparèngè sareng rato binè' sè dhâddhi rato panèka. Dhâddhi èlèmparraghi ka panèka. Dhâ' pas panèka Pènter Saod panèka pas sè dhâddhi rato. Sanèka. Ampon. Saamponna, ampon abit-abit, maka rato binè' panèka terro taowa ka pottrana Pènter Saod sè bâdâ è lembung. Sè mator ka Pènter Saod, "Kaulâ terro onènga ka pottrana sampèyan. Ghi sopajâ, apa-napa, èpanggil soro ka kanto." Pon akhèrra, èpanggil èkonè'è sè duwâ' panèka, maka akhèrra pas sè duwâ' ka'dinto, ibu, apa-napa, èyatorè ka karaton, ka Sumenep. Mangkat tarètan sè duwâ' panèka mangkat. Neng è lorong tarètan sè duwâ' panèka padâ, anu, ghenteng, anu, ghi, ghenteng ngadu pendapat. Sanèka. Encan sè wa'-towa'an, can Pènter Muhammad Abdu panèka, sè kalonta èkoca' Pènter Hamba. Anu, Lè', engko' bilâ dâpa' ka karaton dhâggi' ka Sumenep, ka karatowan, engko' rèya acabisa ka bapa' ghâllu. Sabâb bapa' rèya sè noronnaghi engko'. Sanèka oca'na sè kaka' karo. Marè jârèya pas ka ibu engko'. Pas tarètan sè dâ'-ngodâ'ân karowa. Sanèka, sè panèka, sè nyambi Pènter Muhammad Asiruddin, sè èkennal kalabân, ponapa, sebbhutan Panembahan Sumolo, nèka pas mator ka kaka'na. "Kaulâ laèn, Ka'." "Dâ' remma bâ'na?" "Kaulâ acabisa ka ibu ghâllu. Marè acabis ka ibu, asalaman ka ibu. Kaulâ pas ka bapa'." Sanèka. "Boh, kan bapa'na engko' bân bâ'na masthèna ka bapa' ghâllu." "Bânggi, mon kaulâ dhâggi' acabis pas ka bapa' ghâllu, lè panèka bi' ibu nèka kaulâ èkoca' bapa' nèka èkoca' tadâ' tatakramana. Èkoca' ta' malè tatakrama. Dhâddhi kaulâ terros ka ibu ghâllu." Sanèka. Ampon. Akhèrra, sè duwâ' panèka mangkat, samponna dâpa' dâ' ka Karaton Sumenep. Nah, ampon Ponapa pènter saot sareng rajina sè ngodâ panèka sareng rato, panèka pon toju' neng è singgasana, neng è korsè. Maka tarètan sè wa'-towa'an panèka pas acabis ka bapa'an, ka pènter saot. Marè panèka pas ka ibu, ka rato binè' ka rowa. Nah, seddheng sè alè' nèka abâlik, langsung acabis ka ibu ghâllu. Marè acabis ka ibu, sapanèka pas ka bapa'. Sanèka. Nah, bâkto alè' ghellâ', sè anyama Pènter Muhammad Abduh, sè terkenal kalabân hamba, ka'dinto nalèkana asalaman acabis, pas ètegghu' sèrana bi' rato binè' panèka, bi' rajhi sè nomer duwâ', pas ètegghu'. Pas abâlâ ka papatè ka sè hadir sè bâdâ ka'dinto. Dhâbuna rato binè' saka'dinto. La, para hadirin kabbhi kaonèngè ghi, ghu'-lagghu' saamponna lakè kaulâ, suami kaulâ nèka meninggal, dhâ' nèka sè aghântèya kaulâ, sè aghântèya apa napa, ayana, bapa'an sanèka. Sè aghântèya bapa'an nèka. Sanèka. Maka ternyata singkatta, saamponna pènter saot ka'dinto kan dhâddhi rato, sanèka. Neng Songennep ampon ngastanè, ampon padâ ponapa, Songennep ka'dinto ampon padâ masyarakat, ponapa, orèng-orèng Songennep sadhâjâ ampon saè, sanèka, dhâri dhâ'ârân bân ponapan ampon jemjem jembhâr sadhâjâ. Kalerressan, maka pènter saot ka'dinto pas sèdhâ. Sèdhâ neng è taon 1762. Ka'dinto pas sèdhâ. Nah, maka langsung panèka pas aghântè. Alè' panèka sè aghântè. Sè anyama Panembahan Sumolo panèka. Sè aghântèyaghi pas panèka sè dhâddhi rato neng è Songennep. Sanèka. Dhâ' panèka dhâddhi carètana. Nah, dhâddhi ka'dinto pas sè dhâddhi rato. Nah, panèka dhâddhi rato pottra panèka kalabân sabâb dhâri du'ana, dhâri du'ana sèra, dhâri du'ana Majhâdhi' Kè Fakki ka'rowa. Du'ana Kè Fakki nèka katarèma ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâb sabâb kan sapanèka. Pènter saot ka'dinto noro' ka lèmbung. Ka'dinto pènter saot, ka'dinto ngajhi ka Kè Fakki. Bânnè mondhuk. Ngajhi. Karna santrè bânnya', sanèka noro' ngajhi. Pènter saot bânnè mondhuk, ngajhi. Noro' santrè-santrè sè laèn. Sabâb pènter saot panèka tamaso' satengnga dhâri pangasu jhughân. Sanèka kèng ngajhi. Padâ bân kaulâ dhimèn neng è compo', kan lakar ngajhi ka Mbah Asy'ari, ngajhi ka rèng seppo lakè', ngajhi jhughân ka Majhâdhi', sanèka. Bânnè santrè kèng tèdung neng è pondhuk apolong bân santrè. Dhâddhi, pènter saot panèka sapanèka jhughân, bâdâ neng è lèmbung, bâdâ neng pondhuk, nèka noro' ngajhi jhughân, bânnè santrè sapanèka. Bânnè mondhuk ngajhi. Dhâddhi, biyasana manabi anu panèka ta' laju nyanggep santrè apa ghunana kèng ngajhi sapanèka ghi' aghuru. Sanèka. Dhâddhi, pènter saot panèka aghuru ka Majhâdhi' ka. Sanèka. Nah, ngajhi-ngajhi. Tèdung apolong, asarèna apolong bân santrè sè laèn neng è langghâr. Ma' abit-abit, Kè Fakki panèka ponapa sabellun subuh panèka ngoladhin, ngolatanna para santrè kabbhi. Sanèka. Ngolatanna para santrè sambi ponapa aroko'. Sambi aroko'. Ma' ngoladhin neng è langghâr panèka, rèng pon tèdung kabbhi panèka petteng. Mon lambâ' kan bânnè kadhi samangkèn. Dhâddhi, petteng. Ma' bâdâ sinar, neng è langghâr panèka sinar, pèra' neng è langghâr panèka. Mengnga' Kè Fakki panèka, Kè Fakki panèka aslina bhâjjhrât nyamana Kè Fakki. Panèka. Mengnga', adhu, ma' bâdâ sinar è langghâr. Dhâddhi akhèrra singkatta èlongghuwi ka langghâr. Ètoraè moso Kè Fakki panèka sinar ka arowa. Samponna para' dâpa' ma' pas tadâ' sinar panèka, petteng polè. Sanèka, petteng, calèmotan. Pas èntarè karana ka ghellâ' pon è anu, jhâ' sangkara mèghâ jhângkrèk panèka pon èsèndhem, èsèndhemmin. Maka pas sarongnga santrè kassa', sarongnga santrè sè tèra', sè ngennor, sè kalowar cahaya, nèka pas bi' Kè Fakki roko'an kassa' pas èsollattaghi ka sarong ka, èpalobâng. Dhâddhi alobâng. Ghi' ta' tao sè tèdung panèka. Ampon. Marè panèka, pas Kè Fakki ka dâlem polè. Pon singkatta, samponna bâkto subuh, èjâgâi kabbhi bhindhârâ, maso' ka langghâr, asholat subuh ka berjamaah. Samponna marè asholat berjamaah, marè asholat subuh, pon lastarè, maka pas bhindhârâ kabbhi ka'dissa' èdhikanè sareng kèyaè, sareng Kè Fakki panèka èdhikanè, "Ayo dâna' kabbhi, Cong, dâna' kabbhi, Cong, dâna'." Dhâddhi anu kan sèttong. Ètèngghu bi' Kè Fakki panèka, tèngghu bân sarongnga, sarongnga bân tèngghu, sanèka. Adâ' bheddhâna, adâ' bâng-lobâng, sobung ka'dinto sanèka. Sèttonganna bân sarongnga ta' lobâng, bhunten. Polè sèttonganna sapanèka saterrossa santrè. Ata pas akhèrra ka'dinto dâpa' ka sè terakhir, jhâ' mongghuwâ, masih bânnya' ghi' sè laèn. Sapanèka pas bâdâ sè abdhina ka'dinto anu alobâng sapanèka. Ètèngghu, bi' Kè Fakki panèka ètèngghu. Lah, ternyata lobâng ghellâ' panèka hasèl Kè Fakki sè nyocowaghin ka arowa. Sanèka. Maka pas santrè sè laèn, "Kassa', kassa', kassa' bân ka langghâr kabbhi," sanèka. Pas apa-napa, bhindhârâ saot panèka, sèng salobâng sarongnga nèka bhindhârâ saot. Maka Kè Fakki panèka pas negghu' sèrana bhindhârâ saot, sanèka. "Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Cong, ana' saot, ka'dinto paman. Bâ'na, bâ'na ghu'-lagghu' bhâkal dhâddhi rato, Na'. Bâ'na sè bhâkal tèngghi pangkaddhâ, Na'." Sapanèka. Bâ'na sampè' bâdâ toronanna bâ'na sè ngala' ka bâ'na dhâddhi rato kèya. Sanèka. Ka'dinto pas molar. Kè Fakki molar. Pas bhindhârâ saot jhughân molar. Pas ju'-toju' bhindhârâ saot panèka. Èngghi, moghâ-moghâ ka'dinto paman lerressa ponapa sè èdhâbuwâghin ajunan. Sanèka, ka majhâdhi' karo. Iyâ, Na', iyâ. Bâ'na ghu'-lagghu' sè bhâkal tèngghi pangkaddhâ èpatèngghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân insyaallah, Na', bâ'na bhâkal dhâddhi rato ghu'-lagghu'. Amin. Amin, paman. Sanèka. Tang oca' kèyaè, jhâ' majhâdhi'in sanèka, kèng ngajhi. Sanèka. Kèng ngajhi bânnè mondhuk. Jhâ' sè makanè Kè Fakki panèka. Sanèka. Dhâddhi, pon, akhèrra, akhèr-akhèr, èngghi kadhi sè ghellâ', ator sè ghellâ', sapanèka. Ollè du'ana bângaseppona bân lakar pangkaddhâ, pasèra bhindhârâ saot dhibi', panèka akhèrra bisa dhâddhi rato, aghântè rato binè' karo. Aghântè sè binè', sanèka, èpaghântè bi' sè binè', èpaghântè. Sapanèka. Bân lakar sabellun panèka, bâkto ngajhi panèka, lakar palèng cerdas panèka bhindhârâ saot panèka. Sadhâjâ kanca sè bâdâ neng è lembung, sanèka sè ngajhi ka Kè Fakki sè palèng cerdas, panèka, bhindhârâ saot panèka. Dhâ cerdas orèngnga. Èngghi dhâddhi rato ongghu, sanèka. Bân lakar ta' bângal. Tarètan sè duwâ' panèka, tamaso', apa-napa, Bhindhârâ Muhammad Abduh nèka sè kalanta kalabân Bhindhârâ Hamba, sareng Bhindhârâ Muhammad Saok, sareng Bhindhârâ Muhammad Asyruddin, nèka lakar cè' teppan tatakramana ka ummina, ka Nyai Isa panèka lakar cè' teppan. Sapanèka. Tatakramana panèka lakar ghi' teppa'. Sanèka. Artèna bhâghus tatakramana. Mangkana orèng nèka mon bhâghus tatakramana, sanèka ka rèng towa panèka, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng sè molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanèka. Nyèssa Kanjeng Wong ghellâ' saterrang sareng Nyai Arum. Nyai Arum panèka pottrana Sayyid Jalaluddin, parompong nèka katoronan dâri Sayyid Ahmad Baidawi sapanèka. Lah, Sayyid Ahmad Baidawi panèka, menurut dhâbuna Mbah Asy'ari sapanèka, sè ngabhungè manuskrip ka'dinto. Nah, è Sumenep ka'dinto dhimèn sobung Kampong Arab, sobung. Sanèka. Sè pas bâdâ, ponapa, Kampong Arab, lah panèka Sayyid Ahmad Baidawi panèka kan pendatang. Sayyid Ahmad Baidawi panèka pendatang. Lagi. Nèka ponapa keturunan Kanjeng Nabi, panèka rèng seppona panèka terros ka Palestina. Lah, dâri marè Palestina panèka pas terros singkatta panèka ka Kudus. Panèka dâri Kudus panèka pas terros ka Madhurâ, pas terros ka, èngghi pas ka Sumenep. Nah, ka'dinto sè ma-Islam, Sayyid Ahmad Baidawi panèka modâ ampon. Sanèka. Sabâb sè partama nèka golongan attas panèka. Golongan attas, dâri molaè Raden Fatah, Sultan Sumenep, ngabidin dâri Demak bân saterrossa. Lah, ka'dinto jhughân sè di attas, di attas ka'dinto, ka'dinto lo' karena pon Islam sadhâjâ ka'dinto. Sè nganabi. Samponna abad ke-17 èngghi, manabi ta' kalèro. Ka'dinto pas Sayyid Ahmad Baidawi panèka rabu ka Sumenep panèka. Lah, ta' nyarèta'aghi dhân kaulâ panèka polana cè' lanjhângnga carètana. Panèka sè asalla neng è Kampong Arab. Sè pas ètoro' bi' orèng-orèng Arab ngajhi ka Sayyid Ahmad Baidawi. Sapanèka. Dhâddhi ngajhi akhèrra sampè' bânnya'-bânnya' dhimèn, panèka pas è ka'dinto dhâddhi Kampong Arab. Sapanèka ènyamaè Kampong Arab. Kèng marè panèka Sayyid Ahmad Baidawi panèka pas hijrah ka Pamolokan. Sapanèka, pas hijrah ka Pamolokan, Pamolokan jhâ' neng samangkèn nèka. Dhisa-dhisa èngghi, dhisa Pamolokan. Nah, nèka ta' nyarèta'aghi anu nadhân kaulâ. Dhâddhi bâb sabâb sanèka. Dhâddhi sampè' napa ka Pamolokan, pottra-pottrana katoronna kènto pas menyebar sapanèka. Tamaso' abi kaulâ rèng seppo kaulâ panèka, asalla panèka, dâlemma panèka lakar neng è Kampong Arab. Sanèka emba-emba nèka lakar neng Kampong Arab. Kèng teppa' ka rèng towa kaulâ, akhèrra panèka ka'dissa' pas compo' èjhuwâl, pas noro' ka Pamolokan. Noro' ka Pamolokan èngghi. Pas dâri Pamolokan ka'dinto, pas abur-tabur. Anona kènto pas abur-tabur. Dhâddhi terros bâdâ sè ka, apa napa, ka Kalianget, sapanèka. Bâdâ sè ka, apa napa, ka Banjar, ka Banjar Tèmor, nèka. Sedheng abah dhân kaulâ, rèng seppo dhân kaulâ panèka, akhèrra dâri Pamolokan kènto pas ka Banjar Tèmor, ka Bâlânan, wah, dâri Bâlânan panèka pas araji ka Parompong, sapanèka. Araji ka Parompong. Dhâddhi rèng seppo binè' dhân kaulâ, rèng seppo binè' dhân kaulâ panèka tamaso' dâri ka'dinto, tamaso' dâri Kè Hatib Bangil, rèng seppo binè' dhân kaulâ. Pas ka Kè Asyhari, Parompong, dâri ka'dinto. Dhâddhi dâri lakè' dhân kaulâ ka'dinto, dâri, ponapa, Sayyid Abdus Syakur, Sayyid Muhammad Anwar, èngghi Sayyid Ubaidillah, ya, ka'dinto. Dhâddhi pas terros ka araji ka Parompong. Dhâddhi abah dhân kaulâ ka'dinto pendatang ka Parompong. Bânnè asli rèng Parompong, ummi dhân kaulâ sè asli rèng Parompong. Nah, kadhi ka'dinto. Nah, sè ta' carèta, dhân kaulâ lanjhâng. Pas tarètan sè nomer 2, ka'dinto tettep bâdâ neng è Bangkal, bâdâ neng è dâlem kottha. Sampè' samangkèn keturunanna bâdâ è dâlem kottha. Sapanèka. Nah, mangkana nalèkana dhân kaulâ è ka'dinto bâdâ Habib Muhammad, è dâjâna panèka, pas sèttong bâkto jhâng-onjhâng apolong sadhâjâ, panèka ngonjhâng para habaib, pas apolong bân dhân kaulâ, Habib Abdurrahman. Habib Abdurrahman panèka sandhi' toko neng Kampong Arab Sumenep, dhuli bârâ' ka rowa, ajhuwâlân lemari napa. Kaulâ pas atanya ka Habib Abdurrahman panèka. Panjhennengngan ka'dimma dhâ'ramma, can kaulâ. È Sumenep kanto è Kampong Arab, can. Oh, èngghi. Pas ngoca' sè Habib Abdurrahman, dhân kaulâ ghi' katoronan dhâri Sayyid Ahmad Baidawi, ka Tandur sanèka. Dhi ghâllu bi' kaulâ. Adhu, panjhennengngan katoronan Syekh Ahmad Baidawi ka Tandur. Èngghi sanèka. Buh, panjhennengngan katoronan rèng molja, can kaulâ. Kèng kaulâ ta' ca'-ngoca' jhâ' kaulâ nèka, napa, katoronan dhâri Sayyid Ahmad Baidawi jhughân. Pas bâdâ è bârâ' dâjâ panèka, orèng seppona Habib Muhammad panèka pas ngoca'aghi ka Lè' Fadil, dhân kaulâ pas ngoca'aghi. Berarti ka'dissa' ghi' Habib, can kaulâ. Kaulâ ngoca' kan, bânnè, bânnè, dhân kaulâ bânnè Habib, can kaulâ ngoca' bânnè Habib. Kaulâ sè bâdâ neng Mino Syarif panèka kaulâ Sayyid, can kaulâ. Nah, èngghi ngoca' kaulâ ka mana? Èngghi mon Kanjeng Nabi kan adhâbu wala fakhra, bânnè angghâ sapanèka. Sanèka. Nah, mangkana abâli polè èngghi, abâli dhi' ka carèta sè ka'dinto. Nah, sanèka. Nah, abâli dhi' ka raden sè nomer 2. Sè nyama Raden Ayu, Ratu Temenggung Tirto Negoro. Panèka sè katerroè kalabân dhu-popona. Dhu-popona sè terro, nèka pegghel. Dhu-popona sè terro sè anyama Raden Purwonegoro panèka pegghel. Sanèka. Ka rato binè' polana ta' endâ'. Polana ta' endâ' karo pegghel. Sanèka. Singkatta è sèttong bâkto, èdhikanè bi' rato binè', èngghi ampon lakar bâdâ, ampon lakar araka. Sanèka. Ampon lakar araka. Èdhikanè sadhâjâ para mantri karo bân sadhâjâna para hamba-hamba nèka ta' hadir. Sanèka. Mana akèrèm salam sè ta' lebur. Nah, sanèka kèrèm salam ta' lebur. Ampon, marè panèka akhèrra polè pas èpakompol polè ka karaton. Sanèka. Pangompol sè terakhir ka karaton panèka. Sampon dâpa' ka karaton. Maka sè patoju', sè papolong bân rato binè' panèka bânnè pènter saot. Sanèka sè patoju' ka korsè singgasana, sè patoju' sè anyama Kyai Saunggaling nyamana. Nèka sè pasongghu neng singgasana. Anu kabbhi. Maka sèra Raden Purwonegoro, bânnè Raden Purno, maaf, ghi. Raden Purwonegoro panèka, dhu-popona panèka, akhèrra dâteng panèka. Dâteng jhughân. Nah, sè toju' neng è korsè, Kyai Saunggaling nèka mantri jhughân panèka. Toju' è korsè. Èsongghu pènter saot panèka polana polong bân rato binè' karo. Dhâddhi dhâri jhâu nèka asiap kaangghuy matè'è. Kaangghuy matè'è rakana rato binè' panèka. Pang-ghâmpangnga pènter saot. Ngèbâ peddhâng. Dâpa' ta' langsung polè, dâpa' èpeddhâng sapanèka. Dâpa' èpeddhâng. Kèsong ka apa-napa? Iyâ, Saunggaling panèka dâpa' èpeddhâng. Ngangghuy peddhâng karo. Ma' peddhâng ka'rowa salamet ta' teppa', ta' teppa' ka Kè Saunggaling panèka, tapè teppa' ka cangghâ, teppa' ka cangghâna karaton. Sapanèka. Jâgâ. Kè Saunggaling panèka jâgâ. Padâ bhâi cocco. Sapanèka. Tembus. Marè cocco jhughân, ampon ècocco sapanèka. Maka Kè Sèngot mantri panèka pas ètombak sakalè kaduwâin. Pakè tombak, tombak. Dhâddhi matè. Sè ponapa, dhu-popona panèka matè sanèka. Ampon, bhidhu neng ka'dinto bhidhu. Sapanèka. Lah, mangkana panèka tamaso' conto. Lah, mon bânnè ponapa ha'an, nèka sopajâ, mon pancet orèng ta' poron, èngghi ta' nèng paksa'aghi. Sapanèka ta' nèng paksa'aghi. Ampon. Dhâddhi, panèka parlo èbâca polè dhâri attas, Raden Patah Sultan Demak ngaghungè pottra Tumenggung Kanduruan Sultan Sumenep, pas ngaghungè pottra Pangeran Wetan satu Sultan Sumenep, pas apottra Pangeran Lor dua Sultan Sumenep. Nèka padâ rato-rato kabbhi, bân padâ Muslim kabbhi nèka. Nèka pon. Kan nèka sè neng è dhâlem karaton sè ma-Islam. Mon Sayyid Ahmad Baidawi ampon bâk modi sè ma-Islam panèka. Bâk modi ampon. Terros pas apottra Pangeran Lor dua Sultan Sumenep, apottra Kiai Raden Abdul Qidam. Kiai Raden Abdul Qidam apottra Kiai Raden Abdullah Batampar Tèmor. Kènto, kènto. Pas araji Nyi Nurjam, sè Nyi Nurjam ghellâ' katoronan dhâri Pangeran Notoprojo, Pangeran Bukabu. Artèna dhâri awal ghâllu Raden Piturut Panembahan Mandorogo ngaghungè pottra Pangeran Notoprojo, Pangeran Bukabu. Pas Pangeran Bukabu kènto ngaghungè pottra Pangeran Astamana Kècèr Parongkong. Tarètanna anyama Pangeran Andasmana Kècèr Parongkong. Kènto noronnaghi, noronnaghi orèng darah biru sadhâjâ kènto. Pas Kiai Astamana Kècèr Parongkong ngaghungè pottra Kiai Abdullah, nèka tamaso' panapa Gunung Gelugur, pas ngaghungè pottra Kiai Abdurrahman Talang Kècèr Parongkong. Pas Kiai Abdurrahman Talang Kècèr Parongkong ka'dinto ngaghungè Kiai Hatib Bangil Parongkong bân Kiai Khalid Bhuju' Takong. La sanèka. Dhâddhi Kiai Hatib Bangil panèka sè noronnaghi ka Parongkong, tamaso' ka ummi dhân kaulâ. Pas Kiai Khalid Bhuju' Takong panèka sè noronnaghi ka Agung Ali Akbar Pasongsongan ka rowa. Sanèka. Dhâddhi, ponapa Bhindher Saot panèka salajâ dhâri Batampar, salajâna dhâri Parongkong. Kadhi ka'dinto aslina panèka. Dhâddhi pas kan Nyai Galuh panèka ngaghungè pottra Nyai Esa Parongkong, èduwâ' bân Nyai Arum sapanèka. Sè Nyai Esa panèka araka Bhindher Saot, sè Nyai Arum panèka araka Bhindher Ibrahim. Bhindher Ibrahim panèka satarètan bân Bhindher Saot, nèka, polong-polong ponapa nyamana, polong-polong bapa', èngghi, polong bapa', laèn ibu, sapanèka. Karena, pasèra, Kiai Raden Abdullah Batampar Tèmor panèka araji duwâ', kan, yang ghellâ'. Raji sè partama Nyai Nurjam, Parongkong, pas Nyai sè nomer duwâ' Nyai Kursi. La panèka, sè Nyai Kursi panèka katoronan dhâri Pasean. Sapanèka, dhâri Pasean. Sampè' anu ka Pasean, Pasean karo. Bân ka'dinto Kiai Hatib Bangil panèka rajina dhâri apa napa, dhâri Takong, Pamekasan. Nyamana Nyai Salama. Sanèka dhâddhi salajâna dhâri ka'dissa' Takong tèya campo bân bâgiyân bârâ', bâgiyân bârâ' karo. Sanèka. Dhâddhi kèng èghibâ panèka, Bhindher Saot panèka bân Nyai Esa panèka èghibâ Kè Fakih, èghibâ Kè Fakih panèka, Kè Fakih panèka èngghi ro ta' ngaghungè pottra bhunten. Ka'dinto sè ngibâ ka Lembung, sapanèka. Dhâddhi, èpadhujhu-dhujhu neng Lembung. Manabi sè Kiai Raden Abdullah Batampar panèka, la panèka araji ka Parongkong, èpakabinè Parongkong panèka. Sapanèka. Dhâddhi, ponapa nyamana, parlo sè kaulâ alebbi'in pamator, Bhindher Saot ka'dinto ka Lembung, noro' majhâdhi', bânnya' Esa, bânnè santrè èngghi, tapè kèng ngajhi sapanèka. Kèng ngajhi. Neng Lembung ngajhi ka majhâdhi', ro'-noro'aghi karo. Ro'-noro'aghi ngajhi. Kèng cerdas, alim. Sapanèka. Padâ bân Nyai Esa, padâ ngajhi. Sapanèka. Padâ bân kaulâ lambâ' jhughân ngajhi. Sè kaulâ ngajhi ka Mbah Asri, ngajhi ka rèng seppo, ngajhi ka majhâdhi', Kè Mojtahid nyamana majhâdhi' sè kaulâ. Kènto ngajhi, sapanèka. Dhâddhi, para santrè èngghi ta' ngoca' bhindher ka kaulâ bhunten. Sapanèka. Pagghun hormat secara anu, cè' rèng satengnga dhâri ponapa? satengnga dâri pangasuh. Ènto la, akhèrra kan ponapa pottra pagghun sè aghântè sapanèka. Nah, para ajunan sadhâjâ sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghin, ta' bisa maca saterrossa dhân kaulâ. Karana saka'dinto dhimèn, manabi pamator bhâdhân kaulâ bâdâ kakalèrowan, dâ' ka pendengar sadhâjâ, bhâdhân kaulâ Al-Fakir nyo'ona ma'ap, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Saka'dinto pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.